green, blue, purple. Ano ka? Purple te. Gani ka ba? Don't search the color or green, pink, yellow, or blue, green. Sila. Sa color, green, pink, red, blue, yellow, blue, green, pink, yellow. Participate. Next. Expected loser. Okay. Okay. Right ka lang. Agoy, labanan ng mga content niya. Okay. Blue, green, red, blue, pink, blue, red, yellow, pink, red. Ano itong blue? Ako ko'y asahan na eh. Ito mong mogo. First runner-up, second runner-up. Okay. Ready? Brown. Okay. Dugdog ang ulo mo. Pink. Red. Pink. Yellow. Ano kahinay? Pura ang niya ako. Okay. Yellow. Red. Green. Blue. Yellow. Pink. Ano nakatouch? Pink. Uy, may nag-dump pa niya. Okay. Asa na lang pa ha? Ano nga, tagduha na ng imong kayo ni Papan. Okay, yellow. Blue. Green. Yellow. Grabe pink. Pink. Blue. Red. Green. Yellow. Lihok dahil. Blue. Pink. Red. Yellow. Brown. Pink. Violet. Pink. Yellow. Green. Pink. Blue. Pink. Red. Yellow. Hoy, dapat nganing. Hoy, hinayay. Dapat basbasin. Sige na. Last. Yellow, pink, red, blue, yellow, green, purple, red, yellow, blue, pink. Biskot mo na yung video. Ginoko, wala pa din yun. Ano niya? Aloy sa nag-video. Wala yun. Wala video. Anong biskot? Dapat mo tagal. Wala na tayo dulatin. Wala na tayo dulatin. Apa, oy? Apa may dula? Wow. Basta na wala. Say may number diha. Isa-isa lang nga namang good no. Sige. Number 15. Wala, 15. Wow! Kuda ko! Ana! Pwede na ni bata. Yun eh! 5 mo? Wow! Kobe! Next. Ay, sorry. Sige, paten. Sana. Paten, sana. 9. Ay, 9. Tara ka namin yun eh. Yes. Paten, sana. Alam mo? Thank you. Yan ang 1. Ay, 18.
Dagwan, mang ko nito gigin. 18. Ay, 6 man dahil siya. Sabi wala. Si Mate. 6 din na siya. Dili 9. 6 na kay Ate Arlene. Dili na to 9. 6 o 9. Kaya, oy, wala may 6. Muna lang 6. Oh, mana na siya. Bugo, Jud. Sino ka balungutan og number? Ay, mabubugo. Ay, Laki sila. wow, wala ko! Yay! Yay! So, kung wala. Kami tabay, kami. Ate Gaga. Isa may kami dyan. Ay, kaya cheese ba? Ay, kami. Pia. Ay, dali dong. Okay, pwede na mo. Oh, 100 po na. 96 na. Ay, napama. Mag-state yourself. Dancing. Ada-ada dancer. Ayan po, kayo. Ayan, bakit? Palayo, lagi daw mo. Bring me. Bring me. Patay. Bring me color. Pink. Bahala, mabisi sila. Laban lagi diha, girl. Ang inyong profile. Laban lang dyan. Laban. Laban.